Oh ya, kita masak sayur aja. Sayurnya aja. Aku kali ini masak pepes. Ditutup. Ini bingung banget mau masak apa. Oke, kita tunggu. Aku sebenarnya mau aku mau masak ini guys. Ini yang goreng pasti enak. Setiap aku makanan yang aku bikin dijamin aku mau bikin sayur kayak gini. Oke, udah kita rebus lah ini sampai matang dan kita taruhin ini. Kita cuci dulu. Oke dah.